Ca leec apɛi ëkööl, piny Mabil, piny Awil East, piny Madiŋ Awil, piny Bahr el Ghazal, piny Junub Sudan. Wok aa mit puɔ̈u ëbɛ̈n, wok ëbɛ̈n, wok kɔc wok cï bɛ̈n ye kööl buk bɛ̈n piŋ kë pɛth en ke ye Nhialic en kë ye lueel, duɔ̈ɔ̈r cök Nhialic door. Ke ye miäk de ba gɔl ke bï cï kɔc tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n, ku jɔl aa kek akun ke cï bɛ̈n, ku jɔl aa yen shabab ë tɔ̈ tɛ̈n, ku jɔl aa kek gospel artist ke tɔ̈ tɛ̈n, ke cï Nhialic ke cï ke yiën waak. Cï ma wën cï we kek tïŋ, we wɛ̈ɛ̈r ya ke muɔ̈th ëbɛ̈n rin Bɛ̈nyda Jethu Krïtho. Ɣɛn ya muɔ̈th kɔc ke tɔ̈ ɣɔn tɛ̈k thok piny Junub Sudan, ku jɔl aa lɔŋ aɣeer Kenya, Kampala, ku jɔl aa lɔŋ Australia, Canada, ku America, ku UK, ku jɔl aa ɣɔn tɛ̈k thok kek tɛ̈ Junub wën cï kööl kek daai. We wɛ̈ɛ̈r ya ke muɔ̈th, ku acä ke leec pɛ̈i daai cï we röt gam bäk daai waköl, ku jɔl aa ye kööl Bänyda Nhialic pïïr, jɔl aa yen abï wek thieei. Kënë kë yuc ba kaŋ lueel mën thiin, aa riɛn ciëën kek aa yuc ba ke lɛ̈k week. Rin riɛn ciëën, ɛn cɔl Tabitha Kuel Ayii, lakin run ke ŋic ɛn apɛi, ɛn ë cɔl Nyanun Ayii, rin dhaman thɛɛr ɣɔn, të cï jɔk, të cï en näk apɛi, ku la man ciɛɛl të yen ala pɛ̈n, ke man kënë ye cäk rin thiaak wën, ye jɔk ke cï en cï bɛ̈n wïc. Alëu bï cäk ke man luut, alëu bï cäk ke man noon, alëu bï cäk ke nyan luut, alëu bï cäk ke adu. Rin ɛn abï ya ke tïŋ yen thiaak wën cï bï luui thïn. Lakin mën thiin ɛn, ɛn acä ke ben thiaak noon, yɛn cï ben cäk ɛn nyan luut, mën thiin ɛn cï Akuel Ayii. Kek aa riɛn cï käk kä. Ku jɔl ɛn, ɛn nyan Awil East tɛ̈n, ku ɛn ɛn piŋ Awil East tɛ̈n. Baai pana, Ajɔŋ Malöŋ Yɔɔr, acie Ajɔŋ Atɔŋ Atɔŋ, Ajɔŋ Malöŋ Yɔɔr, yen ke baai pana kan tɛ̈n. Ku jɔl ɛn, ɛn piŋ Awil East tɛ̈n, ɛn piŋ Akuam tɛ̈n. Ku jɔl ɛn, ɛn cä wun cä kɔŋ yic. Man ma ala bɛ̈n de Awil, Awil West de len bɛ̈n de thïn. Ke nyan Pagɛu. Ku jɔl a man ma ala bɛ̈n de Awil South, acɔl Alul Gɛ̈ŋ Wɛ̈ɛ̈k ku Pakuïn, alɔŋ Ajak. Ɛn cï Nhialic cä leec, cɔt tëën acɔl rin raan röt. Yïn riɛm bɛ ke lueel bï ŋic ëpäl. Alëu dhaman cï kɔc baai paan cï kɔc wun laŋ cï kek acɔɔl, la ka wun dɛn bï ke bɛ̈n looi ke MP. So cï ɣɔn yakë piŋ ke cɔl Akuel Ayii yen bï kën. Yen ayï ke lɛ̈k week. Ku ya buk ŋic, diäk, yen la ka bum ciëër, bum ciëër, ku bum tueŋ. So Nhialic acä cɔɔl. Na ben ke buk tïŋ, ba bɛ̈n looi, abɛ̈n a looi ke MP, ka cak tïŋ mën thiin, jɔl a nyin cök a tïŋ wën Nhialic. Wek wä cä ke lec pɛɛi run ɣɔn acï wek en tem, ku bäk a kuany wun laŋ ba bɛ̈n ke MP thïn tɛ̈n, ayï ke lɛ̈k wek yïn raan ya piŋ, ɛn tïŋ kën. Nhialic paan nhial ku jɔl a piny nɔm cä leec apɛi, rin cän jam, an cï jam wok nɔn raan wei, wëër bei, kɔc wëër bei acä ke leec apɛi, raan cɔl Kɔn Gëër, raan juëc riɛl apɛi, piny Awil East tɛ̈n, yen lon looi, raan yen lon dït tëde apɛi, yen abï Nhialic abï thieei. Ɛn mit puɔ̈u ya, kek Awil East en cï bɛ̈n ëbɛ̈n, mën waköl ku jɔl a ye kööl, we, bï Nhialic pïïr abï wek thieei. Wɛ̈t thiin ë yic ke lueel rin, acä wïc bä la pɛ̈i kɔc bä lɔ tɔ̈u ku jɔl a rin, cä bä buɔɔk Nhialic töŋ rek abɛ̈n ku jɔl a thör ɣɔn Nhialic jɔl jäl bɛ̈n. Ye piɛth Nhialic ku jɔl a kë cï Nhialic kë cï lueel bɛ̈n looi Awil East tɛ̈n. Ku ya yök wën thɛɛr acï bishop, acï kuany ë path bishop. Dun luɔɔl acï kuany ë lɔn ada, ke yen ë man Awil East tɛ̈n, ku jɔl a yen ë lɔŋ pɛ̈n ë cɔl Riɛk Apek. Wek dhaman cï kɔk thök, dhaman cäk acï kɔk thök. Të ŋɔ̈ɔ̈th muk yïn jɔk baai paandu, të cïn en puɔ̈u piny ke Bor, të cïn en ruac piny ke Oro, të cïn en